Nwng ano se bwkha bai hamjago hwnkhe, nwng ano se life ni bagwi hamjago hwnkhe, tangwi sal phaikheno WhatsApp o status o single, single hwnwi rw? Tangwi sal phaikheno Facebook rogo single, single, ani bagwi sobo single tong hwnwi rw? Nwng sal phaikhe se omo haikhe mang rwui tongo khe, bahai khe ang nini hamjakmano poito khainani bwkha phasinai hwno? Hamjago hwnwi saoino ang khebo nono bwkha bai hamjagwi tongmani. Tabuk le sal phaikheno WhatsApp o, Facebook rogo single hwnwi mang se rwjak nuksio. Swngkhe le sao abo haino se rwo hwnwi. Ang le saui manliya nini hamjakma kubui de ereng. Ang le saui manliya nini hamjakma kubui de ereng. Hwnkhe khajani mare kichingsong, norok tinini video no bahai wngjakha, bahai nangjakha comment khai sadi. Hwnkhe norok tabuk phano ani YouTube channel no subscribe khaiyakho hwnkhe subscribe khai rwdi. Tai video no chajagwi tongkha khe ba kwbang kuk borokno share khaina ta pokdi. Hambai.